bandu kam kerina, orang tua kekelengen kami, kam Saitun, i ja pe kam ringan i bas paksa enda, jumpa ka kita, i bas kita mempersiapken dirita, guna banci radu ras kita ngerenungken Kata Dibata si jadi bahan PA Saitun i bas minggu enda. Sope denga ipeseh kami kerna kata enda, sipindo gegeh man Tuhan, mari ras kita ertoto. Ikataken kami bujur, Tuhan, seh kal kelengna atendu man kami. Itumpak-tumpakndu, iarak-arakndu kami segedang-gedang wari. Seh kami enda paksana, Bapa. Ipersiapken kami diri kami lako banci merenungken katandu, si jadi bahan PA Saitun i bas minggu enda. Temanindu kami, berekenndu gegeh kepentaren, i bas kami ngelayasi bage pe makeken katandu. Endam pengarapen ras pertoton kami man bandu i bas Kristus. Kami reh ku lebe-lebendu. Amin. Kata Dibata sebagai renungen i bas PA Saitun enda, mari sioge erpalasken kitab Pilipi pasal 2, ibenaken ayat 5 seh ku bas ayat 11. Kata enda iogeken kami man banta. Yesus Kristus jadi usihen. Perukurenndu bali min ras perukuren Kristus Yesus. Aminna gia tetap lit i bas Ia biak Dibata, erkuasa dingen ermulia Ia bali ras Dibata, tapi si enda la ipertahankenNa. Arah ukurna jine itadingkenNa kerina si lit i bas Ia, jadi seri Ia ras manusia, nggeluh bagi sekalak juak-juak, janah teridah bagi sekalak jelma. Erkiteken si e ipehaga Dibata kal Ia, ibereken Dibata man baNa kuasa si meganjangna kal, gelah kerina si nggeluh i Surga, i babo doni ras i teruh doni erjimpuh nembah man baNa. Janah ngakuken maka Yesus Kristus e tuhu-tuhu Tuhan, guna kemulian Dibata Bapa. Endam kata Dibata sebagai palas renungen i bas PA Saitun enda. Janah tema si ibereken man banta e me kapen peteruk ukur bali ras Kristus. Salam sehat man bandu kam kerina kekelengen kami. Uga beritandu, belin pengarapen kami, kuapa pe kecibal kegeluhenta i bas paksa enda. Tetap kita mampu bersyukur dan menyerahkan segala kehidupan kita i adep-adepen Tuhan. Tetap semangat, ras pe Dibata tetap si ngarak-ngarak kerina kegeluhenta. Sada hal i bas kegeluhenta, emkapen kuh kal dalanna i bas diri manusia, banci ia meganjang rukur. Banci arah jabatenna, banci arah kiniliten si lit bas ia, kesuksesen anak-anakna, ras si debanna. Enda sada peluang, sada fasilitas erbahanca manusia lanai terkontrolna bana. Seh maka i bas ngikuti ngaloken kai si erbahanca meriah ukurna, megati enda peluang untuk ncidahken kiniganjangen ukur. Ternyata i bas kegeluhenta enda, kai pe si nanami kita, harus kita mengenal diri kita. Ise kin kita i adep-adepen Tuhan? Janah kai pe si lit i bas kita, itu hanyalah barang titipen Tuhan man banta. Kita hanya sebagai peminjam yang bukan milik kita. Sebab kerina kegeluhenta ras si nasa lit bas kita, kesuksesan kita, jabatan kita, apapun yang kita miliki, semua itu adalah anugerah Tuhan bagi kehidupan kita. E maka guna ngembari enda, perlu kal kita kepeken rem. Perlu kal kita kepeken iembari rusur kegeluhenta, gelah banci kita la kebablasen. Ula plong rem si lit i bas kita, gelah banci teratur kegeluhenta, sikap perdalanen kegeluhenta bagi si iarapken Tuhan man banta. Palasta ngerenungken kata enda, si nende i bas ogenta Pilipi pasal 2, si ibenai ayat 5 seh 11, enda nurikenca man banta bagaimana Yesus Kristus sebagai Anak Allah, sebagai kalak si la erdosa, tapi Dia mampu memberikan dirinya, bahkan merendahkan dirinya di hadapan Tuhan dan manusia, gelah seri Ia ras kita, gelah banci kam ras aku terkelin. Enda sada persinget si mbages kal man banta, Adi terdauhen enda sioge mulai ayat pemena nari nuduhkenca bahwa kegeluhenta i bas Kristus enda me erbahanca kita megegeh. Kehidupan kita bersama Kristus membuat kita mampu melakukan kehendak Bapa bagi kehidupan kita. Sirang ras Kristus, kita tidak ada apa-apanya. Sirang ras Kristus bagi si ikataken i bas Yohanes pasal 15, kerah kegeluhenta, bahkan mate pertendinta, adi la kita ersada ras Kristus e. E maka Kristus e enggo mereken usihen si man ikuten kalak si tading ras nggeluh ras Ia. E me arah biak-biak si icidahkenNa sebagai guru panutan si man ikutenta i bas kegeluhenta. Sebab Kristus adalah Anak Allah. Kristus me si iutus Dibata ku doni enda, nelamatken kita i bas kekurangan dan ketidakmampuan kita. E maka i jenda ikataken bahwa perukurenndu bali min ras perukuren Yesus Kristus. Melala kita ngatakenca la mungkin kita seri ras Kristus. Tapi ayat 1 ngatakenca i jenda bahwa kegeluhen si ersada ras Kristus erbahanca kita megegeh. Artinya kita memiliki kekuatan untuk menjalankan apa yang Tuhan tuntut dari kita. Jadi arah persadanta enda me salah sada si perlu ipelimbarui, e mengkapen perukuren. Sebab segala sesuatu berasal dari hati kita. Adina kai si jadi ukuren, si jadi pemikiren, enda kadang berdampak i bas pola ucap kita dan tingkah laku kita. E maka perukuren e perlu lebe ibersihken, perlu lebe ipesikap, perlu lebe ibereken kesehaten perukurenta, gelah banci kita ngusih kai si ilakoken Kristus ku tengah-tengah kegeluhenta. Selanjutna i jenda emkapen biak-biak Dibata e erkuasa i bas Kristus. Walaupun biak Dibata e lit i bas Kristus, tapi labo e dalinna ia la ngasup mpeteruk bana lako banci reh ku tengah-tengah manusia. Bahkan amin pe lit i bas ia biak Dibata, dia rela disamakan dengan manusia perdosa, gelah banci kita terkelin. Itu hal yang luar biasa. Lit bas ia kuasa, kai pe banci lakokenna, tapi nggit ia mpeseri bana ras kita manusia perdosa enda. La kin kapndu enda perbahanen Dibata si erkuasa i bas ia? Dia mampu melakukan itu erkiteken ia pe ersada ras Bapa si ngutus ia ku doni enda. Kita mampu melakukan ini karena kita pe ersada ras Kristus si iutus Dibata ku tengah-tengahta. E maka tidak ada istilah tidak mampu. Masalahnya kita mau atau tidak. Adi kita nggit, pasti akan bisa kita jalani dalam pertolongan Tuhan man banta kerina. E maka seterusna i jenda emkapen, uga Kristus nuduhken arah ukurna. Dia meninggalkan kemuliaan. Dia meninggalkan kuasa yang dia miliki, gelah banci seri ras kita. Dia tidak mempertahankan identitasnya sebagai anak Allah demi mengasihi kita, demi menyelamatkan kita, gelah terkelin doni enda ras kita kerina. Em biak Kristus ndai. Biak-biak si bagenda me harus sipeturah i bas kegeluhenta. La kita enda gila-gila ipehaga, la kita gila hormat, la kita gila jabatan. Tapi i bas kita ndahiken dahin si ibereken Tuhan man banta nggeluh i bas doni enda, kita bisa bertanggung jawab, termasuk memakai identitas kita sebagai anak-anak Dibata si enggo tek man baNa harus sipertahanken. Jaga hati, jaga pikiran, jaga sikap hidup. Termasuk i bas kita menempatken dirita, uga kita enda nggeluh i bas doni enda. Seh maka kai pe lit bas kita tapi biak meteruk ukur e, lit si man contohenta, lit si man tirunta, e me Kristus. Kita banci meteruk ukur erkiteken Kristus pe belinen asangken kita, ngasup ia ngelakoken bage rupana. E maka i bas kita ngikuti PA Saitun i bas minggu enda lit dua si jadi bahan diskusinta. Iogeken kami i jenda si pemena. Kuga nge pergeluh kalak si meteruk ukurna? Adi kuga pergeluh kalak si meteruk ukurna, pasti si idah, Enda kegeluhen kalak si mesayang ras perkeleng. Mesayang, perkeleng, metami, ras mbelin kal perbahanen si mehuli si lit i bas ia. Mbelin kal kekelengenna nandangi kalak si deban. Melias ia man ise pe, tanpa membeda-bedakan sada ras si debanna, kerina enda ikelengina. Em biak-biak kalak si lit i bas ia kiniteruken ukur. E maka si nomor dua, kita kalak si enggo ngikutken pedah Tuhan Yesus, kai nge tandana si banci sicidahken? Turiken. Kristus enggo mbereken tanda arah bahanta enda. Meteruk ukur ras pe nggit ia ipeseri ras kalak perdosa demi kita, ras nggit ia ngelai, ras pe ia nggit berkorban. Kita pe tandana i bas kita kerina enda enggo ngikutken pedah Kristus, tanda-tanda yang harus kita tunjukkan adalah lit kesetianta bagi Yesus, ras tetap meteruk ukur jadi identitas si jelas bas kegeluhenta. Endam tanda-tanda si teridah. La kita membeda-bedakan orang, la siakap kita beluhen asangken kalak, la siakap kita hebaten asangken kalak. Tapi kita bisa melihat kita ini semuanya adalah anak-anak yang Tuhan kasihi. Sebagaimana Tuhan menganggap kita sebagai anakna, sebagaimana Tuhan enggo njadiken kita jadi anak-anakna, kita pe harus ka bage njadiken temanta manusia, seri siakap kerinana, la erndobahen i adep-adepen Dibata kita, kita pe bagelah perbahanenta. Endam kata Dibata si banci jadi palas renungen i bas PA Saitun i bas minggu enda. Selamat mengikuti PA Saitun man bandu kam kerina kekelengen kami. Tuhan Yesus memberkati. Mari ras kita ertoto. Bujur ikataken kami, Bapa, kataNdu jadi palas renungen i bas PA Saitun minggu enda. Jadiken enda sebagai persinget si njemba kami tetap nggeluh ersiukuten nandangi kebenaren Kata Dibata. Nggit kami mpeteruk bana, nggit kami saling melayani, setia kami ngikutken kai si enggo ibereken Kam, erpalasken Kata Dibata si jadi renungen i bas PA Saitun enda. Endam pertoton dingen pengarapen kami i bas Kristus kami ertoto, ras ngataken bujur man baNdu. Amin.